Di mes nos ta tum'é, nos ta enkele al tanto kaba ku ta bai bin kondishonnan, nos por a spera nan mirando e kasonan ta subiendo. Dus na primer instansia nos ta prepará kaba pa algun kondishonnan bin dilanti. Di mes semper tin diferente opinionnan riba e kondishonnan, tin ku ta gusta, tin ku no ta gusta, nos tin un gran variedat di diferente miembro. Nos no tin enkele hopi miembro ku ta bar, night club den e association, pero na e mes momento e siman aki pa colmo nos a worde nos a reuni cu un grupo importante di e barnan y night clubnan di Aruba unda nan a expresa nan nan preocupacionnan cu medidanan etcetera cu ta worde treci dilanti anto seguramente esaki ta un medida cu ta afecta nan bastante duro. Tok Nos a wak den pandemia ku e merkado tok ta ahustá un poko su mes riba e medidanan tambe, no? Dus, si ántes hende ta sali un ora di malugá, 12 or, 11 or, awor aki nan probablemente nan lo kuminsá sali 6 or, 7 or, 8 or mas tempran pa nan fiestehá un tiki mas tempran i probechá, no? Si e virus nos no logra baha e kantidat di sifranan, ta posibel ku lo por bin mas medidanan un poko mas streng. Kon bos ta prepará pa esakinan? Ban bisa ku si limitá e kantidat di hende ku por sinta na un restaurant. Wak, e maneho, e maneho, mi ta kere tur hende ta pensando riba esaki awor aki, e maneho ta un maneho finansiero, dus pa por mantene bo gastunan, mantene empleadonan, mantene tur lokual ta bo gastunan operashonal durante e tempu di ban bisa pik òf e olanan ku ta ku probablemente posiblemente lo bai bin si nos no logra baha e kontagionan, ku ta un parti, e otro parti ta e parti di turismo. Dus turistanan pafó ta wak ku nos ta den oranan di covid kinan na Aruba, dus nan mes ta kanselá, ma nos a komprendé ayera di parti di AHATA tambe, di gobièrnu, ku tin kanselashonnan den hotelnan tambe, nos tambe ta wak kanselashonnan den restorant. Nos ta drentando kaba un low season awor aki na sèptèmber ku ta kustumber na Aruba, dus atrobe bo ta nos ta lubidá hopi lihé. Mas o menos un aña pasá nos tabata den nos di dos ola di covid na sèptèmber i riba dje nos tabata den nos low season na sèptèmber tambe. Dus mi ta kere tur hende por konfirmá òf ta kompartí e sentimiento ku sèptèmber aña pasá tabata un luna desastroso pa Aruba, pa turismo, pa ekonomia. Dus nos ta wak nos mes bayendo den e direkshon ei si desde awor aki no kuminsá tuma prekoushon pa e kasonan ku ta spreid rònt di Aruba.